Kefede rus tili ocasını tuttılar. O, sanki dersin işğalci arbiy bölükni yaqacaq edi, amma yaqıcı maddenen şişeni tüşürdi. İşğalci polis bölüginde bildirgenlerine köre, 51 yaşındaki qadınğa vazifeni Ukraina idarecileri bergen. Olar, sanki dersin, başta bank çalışanları olaraq özüni tanıtqan, soñra ise binanı yaqmaq içün qadınğa basqı yapqanlar. Meraqlısı şunda ki, bu qadın özüniñ ömür arqadaşınen beraber cenkke qol tutıp, işğalcilerge yardım ete edi. Daa bir sözde diversantnı Aqyarda tuttılar. 63 yaşındaki er adam Molotov kokteylinen şişeni yerli arbiy bölük merkezi yanında qırdı. Bina zarar körmedi. Er adamnı tutıp, işğalci quvetçiler alıp kettiler. Aqyar civarları Mamaşay yalısında raatlıq çöp ve kir etrafında devam ete. Tatil yapqan insanlarnıñ arasından gölge kirli suvlar ve kanalizatsiya aqa. İşğalci temizlik hızmetlerinde bildirgenlerine köre, bu yalı raatlıq içün oñaytlıdır. Запах невыносимый. Прямо вот и все растекается. İşğalciler Keriç limanını turistler ve balıqçılar içün qapattı. İşğalci Mudafaa nazirliginiñ emrine köre, Keriç köprüne küçük qayıqlarnı yaqınlaştırmaycaqlar. Sıñırlamalar kezinti gemileri, balon qayıqlar, gidrotsikl, vindsörf içün de ketirildi. Yasaq sadece rus flotunıñ gemileri, qayıqları içün çalışmay. Bundan da ğayrı, lenger taşlamaq yasaq, Keriç limanı altından topraq almaq ve anda balıq tutmağa da izin berilmey. İşğalciler Keriç köprüne yapılacaq deñiz dron ücümlerinden qorqalar. Limandan qanunsız keçitni suvaltı qoralarnen quvetleştirdiler. İşğalcilerniñ bildirgenine köre, şimdilik sadece bir tarafta yerleştirdiler, amma vaqıt keçkence bütün köpür boyu suv altında qorçalav qoralarını quracaqlar. Evelden işğalciler köpür yeterince qorçalanğanını beyan ete edi. Degenlerine köre, Keriç köprüni yañı ava savunma sistemleri, dayverler ve atta yunus balıqları qorçalay. Amma bularnıñ episi eki defa 1bergen patlamadan köpürni qorçalap olamadı. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Qırımnıñ ğayrıdan tiklenilüvi içün tizilgen kadro rezervine qoşulmağa çağırdı. Söz kelecekte Qırım işğalden qurtarılğanından soñra çalışacaq devlet idare hızmetçileri aqta kete. Daa çoq uquq qorçalayıcılar, qadı ve bir çoq diger zenaatlarğa saip olğanlarğa ihtiyac olacaqtır. Arizanı Devlet hızmet sualleri boyunca Milliy agentsiyanıñ saytında qaldırmaq mümkün. Saytqa ekranlarımızda körgen QR-kod vastasınen kirmege mümkün. Qırımnı rus işğalcilerden azat etilgen soñra Qırımnı canlandırmaq kerek. Canlandırmaq içün devlet memurları, derjavnıy slujbovtsı, olar kerekler. O sebepten, eger sizler o kişilerin arasında olmasañız, Qırımnı kim canlandıracaq? Utanmañız, çekinmeñiz ve şimdi bu kadro rezervlerine yazılıñız. Orada oluñız. Bundan evel Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşeva Qırımnıñ ğayrıdan tiklenilüvi içün endi aman-aman biñden fazla ariza kelgenini, bulardan 80% qırımlılar olğanını bildirgen edi. Umumen alğanda, ğayrıdan tiklengen devlet organlarına Qırımda 50 biñ devlet hızmetçisi kerek olacaq.